Ureuëng nyang keunong pujoe, nyang meuneurima pujian, nyan mudarat geuh nyan dari dua segi. Ahaduhuma annahu yahdusu fihi, peue kheun? Yuhdisu fihi kibran wa i'jaban. Bermula salah satunya dua wajah itu, bahwa sungguhnya pujian itu mengadakan ianya pujian padanya si mamduh akan takabur dan akan ujub. Wa huma muhlikani, dan bermula keduanya itu yang membinasakan oleh keduanya. Gara-gara tapujoe, ya, gara-gara tapujoe, nyan pujian nyan akan diihdas, akan dipeuna, dipeuwujud teukabo dan ujub bagi ureuëng nyang keunong pujoe. Teukabo dan ujub nyan adalah dua hal yang bisa membinasakan. Jadi, meunyoe ureuëng até tapujoe gobnyan itimoh teukabo, itimoh ujub, nyan bahaya bék tapujoe nyan. Bermula bahaya yang kedua, dia bahaya yang kedua itu bahwa sungguhnya hal wa sya'an, apabila memuji ianya seseorang di atasnya seseorang yang lain dengan kebaikan, maka senang ianya orang yang lain dengannya pujian. Wa fatara, dan lemah ianya seseorang. Wa radiya an nafsihi, dan rela ia daripada dirinya. Wa man a'jaba binafsihi qalla tasyammuruhu. Dan barang siapa, dan bermula siman yang ujub ia nyaman dengan dirinya siman, niscaya sedikitlah kesungguhannya siman. Wa innama yatasyammaru lil amali man yara nafsahu muqassiran. Dan hanya saja bersungguh-sungguh bagi beramal oleh siman yang melihat nyaman akan diri nyaman, hal keadaan diri nyaman itu yang taksir. Nah, nyan bahaya nyang keudua. Watée tapujoe keubaikan teuhadap ureuëng, seunang geuh. Watée seunang geuh nyan, ka geupeumada ôn nan. Ya, ka leumoh geuh nyan daripada melakukan keubaikan. Ka geurela, rida geuh nyan teuhadap diri droe geuh. Sabab nyang tapujoe geuh nyan adalah melakukan keubaikan. Ka geupeumada ngon droe nyan. Meunyoe ureuëng ka ujub, nyan dit bersungguh-sungguh. Hanya saja yang bersungguh-sungguh untuk beramal adalah orang-orang yang melihat dirinya taksir. Ya, melihat dirinya kekurangan. Nyan keuh ureuëng nyan nyang sungguh-sungguh beramal. Watée ureuëng ka tapujoe, ka anggab droe geuh nyan ka sempurna bunoe ka paih nyan. Ka jeuet istirahat daripada beramal. Gara-gara geutanyoe pujoe, menghentikan geuh nyan daripada beramal. Menghentikan geuh nyan daripada kesungguhan. Ya, nyan bahaya keu geuh nyan. Maka adapun apabila licinlah segala lidah-lidah dengan pujian di atasnya seseorang, niscaya menyangka ia seseorang akan bahwa sungguhnya seseorang itu sungguh memperdapatkan ia. Meunyoe bina ureuëng jipujoe geuh nyan, nyan geuanggab ureuëng keunong pujoe putra nyang geuharab ka na mandum bak geuh nyan. Ya, ka trok, ka geupeurdapatkan putra nyang na, putra nyang geuharab. Ka jeuet istirahat. Nampak? Ubena lidah glu untuk pujoe geuh nyan. Mandum ureuëng pujoe geuh nyan. Nyang geuanggab droe geuh nyan ka geudapatkan keusempurnaan. Hana peureulée lé untuk ijtihad dalam beramal. Nah, duek nyang ka na nyoe mantong ka beres. Nyang teutamah lom ho deungon ba. Ya? Dipujoe laju-laju lé ureuëng. Nah. Nyan bahaya kepada ureuëng nyang keunong pujoe. Walihadza qala alaihi salam, "Qata'ta unuqa sahibika, law sami'aha ma aflaha." Dan karena ini bersabdalah Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Telah engkau potong akan leher sahabat engkau. Jikalau mendengar ia akan dianya pujian, ma aflaha, niscaya tidak mendapat kemenangan ia." Watée ureuëng geupujoe ureuëng laén, neukheun lé Nabi, "Ka takoh takue ngon." Nyan meunyoe jideungoe lé ureuëng po han teunang nyan. Nyan bah. Sambung, eh? Igob ipujoe geutanyoe. Apabila ureuëng nyang pujoe bunoe leupah daripada peunyakét nyang peuet nyan, silahkan memuji orang lain. Kita yang terpuji, tugas kita menjaga dua macam. Jangan sempat bangkit takabur dan ujub, dan jangan dengan sebab pujian itu terhenti kita daripada bersungguh-sungguh melakukan kebaikan. Nyan urusan dia. Nah. Meunyoe jeuet tatham, tatham. Bang pujoe itu dia akan beuna tabri lagi. Kengkon ni tu. Tengok dia lé. Iin bayeue keudroe lagi. Tapi dah dia bukan? Ha, iin bayeue keudroe. Tatalung iin bayeue keudroe lagi. Tapi dah you dia. Tengok ipeugah bak gob, hati pujoe nyan. Ié lé utaba dudoe ata-ata nyang jibayeue dia. Sabab ié nyan teupujoe keu antara seulamat tu.